100 жэл гээшэ миин тоо бэшэ. Энэ хадаа хэдэн мянгаад шабинарай, багшанарай ялас гэмэ үйлэ хэрэг, туйлалта, һайн заншал, хуби заяагаар дүүрэн бүхэли үе саг гээшэ. Яруунын аймагай Тэлэмбын дунда һургуули 100 жэлэйнгээ ой үргэнөөр тэмдэглэбэ. Хэды олон жэлнүүдэй түгэсхэгшэд түрэл һургуулиингаа ойн баярта эдэбхитэйгээр сугларжа, эгээл дулаахан балшар наһанайнгаа хаһа дурсаха гэжэ суглараа. 16-дахи выпуск ерэжэ, бидэ амаршалжа байнабди. Тиигээд хэлэхэ һананаб. Энэ багшануудаа бидэ бүхы буянаа һананабди. Мандашье ямар гоёор һургуулида зүблөө гээшэбди. Тиигээд бидэ томо боложо, эндэ бүхы дэлхэйгээр лэ һайнаар, гоёор алхалжа ябана һэм бибди. Тус һургуули эрдэм һуралсалай, хүмүүжэлгын ёһотой түб, олон үеын үхибүүдые бата бэхи эрдэм мэдэсэтэй болгоһон. Наһанайнгаа мэргэжэл оложо, түрүүшын алхамуудые тэдэ бүгэдэ эндэһээл хэжэ эхилһэн. Энэ һургуули ехэ историтой байна гээшэ, бэрхэ багшануудтай, бэрхэ үхибүүдтэй. Энэ 1226 ондо 100 жэл хэлэжэ байхадаа, Тэлэмбын һургуулимнай ехэ достиженитэй, медалист хүбүүдтэй байна гээшэ. Залуу үетэниие хүмүүжүүлхэ, һургаха хэрэгтэ бүхы наһаяа зорюулһан багшанарые хүндэлэн ёһололго һайндэрэй эгээл һүр жабхаланта үенүүдэй нэгэн болоо. Багшанартаа ехэ амжалта ажалдан, үхибүүдтээ һайн һургаһан, эрдэм шадажал ябаг, тиигээд һургуулидаа үшөөл ехэ хүгжэлтэ хүсэнэб. Һургуулиин үхибүүд болон багшанар элдэб хэмжээ ябуулгануудта хабаадана, дүй дүршэлөө дээшэлүүлнэ. Һургуулиин, хүүгэдэй сэсэрлигэй байшангууд шэнээр баригдажа, шэнэ оньһон түхеэрэлгэнүүдээр дүүрэн хангаганхай. Мүнөө дээрээ Тэлэмбын һургуули нютагайнгаа болбосоролой эрхим заншалнуудые сахижа, эхэ оронойнгоо нэрэ түрэтэй эрхэтэдые хүмүүжүүлжэ, найдамтайгаар хүгжэһөөр лэ. Александр Цыренов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ хүүгэдэй уран урлалай Агын аймагай һургуулиин арадай аман зохёолой «Ургы» бүлгэмэй эхитэдэ зунай түрүүшын һара ехэ амжалтатай байба. Эрхүү хотодо үнгэрһэн «Сибириин одон» гэһэн харалга мүрысөөндэ тэдэ хабаадажа, эгээл эрхимүүдэй тоодо оробо. Эрхүү хото ошожо, улас хоорондын «Звезда Байкала» гэһэн мүрысөөндэ хабаадажа, лауреадын нэгэдэхи һуури эзэлээбди. Ехэ баяртай, хүхюутэй байнабди. «Ургы» бүлгэмдэ ябаһан хүүгэд нэн түрүүн буряад арадайнгаа аман зохёол, дуу хүгжэм, хатар болон элдэб ёһололнуудые шэнжэлжэ шудална. Бидэ буряад арадай аман зохёолдо хоёрдохи жэлээ ябанабди. Буряад дуунуудые дуулахада, ёһо заншалаа үзэжэ байхада гоё байна. Ансамблиин хүтэлбэрилэгшэ Людмила Арсалонова, хүгжэмэй багшань Саян Айдопов юм. Тэдэнэй хүтэлбэри доро үхибүүд Иркутскын тайзан дээрэ арадайнгаа дуу, хатар үндэр хэмжээндэ гүйсэдхэбэ. Тиигэжэ «Соёл ба ёһо заншалаа сахиһан габьяагай түлөө» гэһэн тусхай шан болон 20 000 түхэригэй грантада хүртөө. Гадна 2027 оной апрелиин 15-һаа 18 болотор Петрозаводск хотодо үнгэргэгдэхэ «Карелиин баялигууд» гэһэн улас хоорондын мүрысөөн фестивальда хабаадаха урилгатай болоо. Энэ мүрысөөндэ 89 коллектив хабаадаа. Бидэ хадаа «Агамнай дэбжэн һалбарыш» гэһэн найруулгаяа харуулбабди. Харагшад маанадые халуун альга ташалгаар баясуулаа. Манай хүмүүжүүлэгшэд буряад арадайнгаа ёһо заншалаар, дуу хатараар ехэ һонирхоно. Би хадаа ехэ баяртай байнаб. Мүрысөөнэй үргэн программаһаа гадна эдир артистнууд Эрхүү хотоор аяншалаа. Байгал далайн хабсагадые анха түрүүшынхиеэ хаража, ехэ хүхибэ. Үхибүүд шанартайгаар зунайнгаа амаралта үнгэргэнэ.